Welcome to English Key. Thank you so much. Très ravi de vous avoir encore aujourd'hui. Et aujourd'hui, on va prendre quelques vocabulaires avec le mot word qui est au tableau. Ok? Alors, on commence directement avec les directions. Le word ici, nous signifions exactement les directions. Right? Ici, upward, vers le haut, right, vers le haut. Ici, rightward, vers la droite, ok. Leftward, vers la gauche, right. Downward, vers le bas, right. Ici, avec les directions, toujours les 4 points cardinaux que nous avons. Ici, on a northward, vers le nord, southward, vers le sud, right, eastward, vers l'est, westward, vers l'ouest. Quelques vocabulaires, on a homeward, vers la maison, ça veut dire la direction de la maison, frontward, en avant, right, backward, vers l'arrière ou en arrière, ok. On a forward, ok, vers en avant, alright. Merci beaucoup. Alors ici on a upward. Vous savez ce que ça veut dire? Vers le haut, downward, leftward, rightward, northward, southward, eastward, westward, homeward, frontward, backward, forward. Thank you so much. Alors, si vous êtes nouveau sur la chaîne, abonnez-vous, activez la notification pour ne pas manquer les prochaines vidéos. Ok, bye. Thank you.